tubuah nan kasa, dasarnyo api, angin, aia, tanah, kulik, jangek, dagiang, tulang. Kini baa mangko ndak nampak lai, karano Nabi lah pulang kapado nan batin. Anak urang Bukiktinggi, anak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukiktinggi, anak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri kalimat Allah samato-mato. Lah duduak bae jo kalimat Allah, ndak tamakan dek tukang taduang. Tadi lai balimpo barabu, bautak babana, bahati bajatuang, kini lah pulang kapado Allah. Lanyap tubuah, kumbali kapado Allah, lah duduak dengan ujuik Allah, bagarak jo garak Allah, ndak tamakan dek tukang taduang. Puji dan syukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil. Berkat nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito, sahinggo sampai kini kito masih dapek hadir ka surau, masih bisa sujud kepada Allah, masih bisa menikmati hidup dan kehidupan. Itu pertanda nikmat Allah jo kito. Suatu saat nanti, rajin kito sumbayang, sumbayang itu ditagahan. Rajin awak zikir, zikir tu indak buliah. Rajin awak ka surau, ka surau tu ditagahan. Bilo? Mati. Kalau lah mati, ndak buliah sumbayang. Kalau lah mati, ndak buliah bazikir. Kalau lah mati, jan pai jo ka surau lai. Sebelum itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kini kito masonyo mampagunokan nikmat Allah. Karano babicara pakaro mati, awak pasti saluruahnyo mandapek sakali sorang. Iyo tu ndak? Kan iyo ka mati kito rancana. Iyo ka mati ibu-ibu. Bantuilah ambo caliak sajak tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Memang iyo, tapi nan jaleh sabalum kamatian tu datang, kito pagunokan nikmat dan rahmat Allah kapado jalan nan diridoi Allah. Kemudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliau adalah seorang nabi yang sangat mencintai umat. Baa ka sayang Nabi kapado awak, panah datang malaikat Izrail. Dicuboan sakik mati umat kapado Nabi. Setelah itu, Nabi disembuhkan kembali. Nabi bertanya kepada malaikat Izrail, "Izrail, takah ko bisuak, oh, sakiknyo angkau mancabuik nyawa umatku?" "Oh, iko lah bauruik-uruik ko, ya Muhammad. Lah bahambuih-hambuih ko, lah basanang-sanangan." Wahai Izrail, jangankan lebih daripada ini, takah iko sajo sakiknyo, mungkin umaik ambo ndak kado masuak sarugo lah. Saya mohon kepadamu, ya Izrail, kumpulkan sekalian mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam surga. Cubo bayangkan, sakik ditangguang dek Nabi supayo kito masuak sarugo. Tu kasayang Nabi ka awak. Sampai di ma pulo sayang kito kapado Nabi? Lai cinta awak ka Nabi? Marilah bersalawat ka Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. biha asyara, Allah bersalawat kapado kito 10 kali. Wa hutta anhu asyara sayyi'at, dicampakkan doso 10. Wa rufi'a lahu asyara darajat, diangkek darajaik 10. Sakali Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Nah, ka rancak bersalawat ka Nabi? Mudah-mudahan di hari kiamat nanti kito ditunggu syafaat dek Rasulullah dan sarupo dengan Nabi kito masuak sarugo. Iyo rancana ka masuak sarugo kito, Ibu-ibu? Ado baniaik ka masuak narako lah? Singgah di narako sabanta. Jadi taruih ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga lah sumbayang. Sabalun kaji ditaruihan, ambo minta maaf tarlabih dahulu zahir dan batin. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang. Kok tasingguang beko ka naiak, tangisia ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Ambo minta maaf ka dakek ibu bapak yang hadir pado malam kini. Baa dek itu nan basamo? Lai diagiah bamaaf? Alhamdulillah, sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai nah. Ambo kan lah kanai maaf nyo. Eto awak kan lah salasai. Ajo lai. Alhamdulillah. Baa mangko ambo mamintak maaf bana? Walaupun kito duduak saamparan tagak sapamatang di satu majelis, tapi nan kadar iman kito ndak samo doh, Pak. Babeda. Ado urang ko mangaji bantuak ikan sehat. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo inyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadian ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolongkan, namonyo ikan sehat. Bia dulu urang ko mandanga kaji bantuak ikan kadai bius. Nan muluik lai tangango, tapi makan ndak talok. Kecek awak ko, iyo matonyo mentitiak mamikian iduik ka mati, kironyo aia liua lah bapetai-petai turun. Ko namonyo lah kadai bius. Ado urang ko mangaji bantuak ikan mati. Nan inyo lai maangguak. Ati awak lah sanang, kok lai kaji awak nan maangguak. Kiro dek mangantuak mangko maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji nan ka didanga, apo nan ka dapek dek awak? Baralek urang di Pinangah, rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga nan parangai takah tu juo. Ko lah mati kanai ko. Nan awak nan mano nyo ko? Kanai bius. Ayo. Kan sehat je lah. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. 27 Rajab, Nabi ko Mi'raj. Nabi Mi'raj di bulan yang sangaik kalam, isinyo tandonyo Nabi mambao dari nan kalam ka nan tarang. Posisi Nabi wakatu itu dilanda krisis batin atau keadaan bersedih. Baa mangko baliau sedih? Karena ditinggalkan oleh seorang istri yang sangat dicintai dan paman yang disayangi, Abu Thalib. Baa mangko tamanuang Nabi? Karano jaso Khadijah, istri Nabi ko, bukan main, ibu bapak, kapado Islam. Sebelum Khadijah menikah dengan Rasulullah, Khadijah terkenal janda yang paling kaya di Jazirah Arabia. Kok ado binatang taranak di tangah padang pasir, itu Khadijah punyonyo, Pak. Kalau amehnyo balimari-limari, cubo bayangkan kekayaan Siti Khadijah. Menikah dengan Muhammad Rasulullah, kekayaan Khadijah tu abih. Baa kok abih kekayaan? Karano urang yang berjuang dengan Nabi, Khadijah yang membiayai. Anak istri yang mereka tinggalkan, Khadijah nan maagiah balanjo. Akhirnyo Islam jaya, Khadijah jatuah miskin. Lah takah tu bantuaknyo, Pak, nan santun Khadijah ka Nabi ndak baubah. Hormatnyo taruih. Iko kadang-kadang awak, Pak, dari indak ado nan ka diadoan. Indak baumah, kini lah baumah, tapi sakali-kali mancari nasi, adonyo tempur ka dalam pariuak, Pak. Cubo bayangkan, tu di kampuang ambo tu nyo tu. Ah, insya Allah risiko samo je nyo. Ah, tapi nan Khadijah ko baa, lah barang nan ado diabihkan dek Nabi, nan santunnyo hormat sangat tinggi kapado Nabi. Ko kalabiahan Khadijah. Pernah suatu kali, Pak, Khadijah lah jatuah miskin, tinggalnyo di sabuah gubuk, pas sadang mancuci piriang, tadanga urang manangih di balakang. Diengong dek Siti Khadijah, kironyo nan manangih ko Nabi Muhammad. Ah, kecek Khadijah, "Kamu nangis, ya Rasul?" "Betul, ya Khadijah." "Kenapa kok kamu menangis?" "Karena bersedih melihatmu, ya Khadijah." "Kenapa kamu bersedih?" "Eh, Khadijah, sebelum engkau menikah denganku, sebelum engkau menjadi milikku, engkau terkenal janda yang paling kaya di Mekah ini. Lah jadi juo ambo, habis seluruh harta ambo perjuangkan di jalan Allah, akhirnya engkau pindah dari istana ke gubuk derita. Alah tuo lo angkau marasai, itu nan mambuek ambo manangih," kecek Rasulullah. Ah, jawaban Khadijah, "Kalau pakaro harato tu, ya Rasulullah, itu alun seberapa dek ambo lai. Jangankan harta, aku pun rela disembelih untuk dikorbankan demi menegakkan agama Islam. Ya Rasulullah, andaikan aku ini duluan meninggal dunia darimu, sedangkan kamu masih memperjuangkan agama Allah, kamu akan menempuh lautan yang sangat dalam. Gali kuburku, ya Rasulullah, ambil tulang belulangku, sambungkan tulang itu, jadikan jembatan olehmu demi memperjuangkan agama Allah." Jo tulang-tulangnyo inyo wakafkan di jalan Allah. Itu bana padusinyo nan maningga. Arati indak kata manuang nanti, Pak? Sadangkan awak lai bakatempang ajo parangai urang rumahnyo. Cimo mati. Kok ndak takah baruak ka ilang piaweh manuang. Lai bakatempang ajo tu nyo tu. Jadi, yo lah. Ai, ko Khadijah. Ndak bara lamo, meninggal pula paman yang dicintai. Abu Thalib, sajak baumua 8 tahun, Nabi Muhammad dikasuah dek Abu Thalib. Aia yang dimakan dek Abu Thalib, itu dimakan dek Nabi Muhammad. Kok kasayangan Abu Thalib kapado Nabi bukan main, sayangnyo maikuik agamo Islam indak namuah. Kok samo lapa kito, ya Muhammad? Ka makan bapak angkau lapa, bialah angkau makan dulu, ya Muhammad, tapi kok maikuik agamo angkau iyo alun lai, Muhammad. Kadang kafir Quraisy ka mahadang angkau, mereka tidak bisa menyentuh sehelai bulu pun Anda sebelum mereka langkahkan mayat bapakmu ini, Abu Thalib. Tapi kok maikuik agamo angkau, iyo alun lai, Muhammad. Pas sakaratul maut Abu Thalib, diludahan dek Nabi muluiknyo. Inyo kaluaan baliak aia ludah tu. Tujuan Nabi baa, kok masuak juzuak Nabi ka tubuah Abu Thalib, kok sagan jo narako mambaka Abu Thalib. Kironyo luahan kalua. Diludahan, campakan lo baliak. Nan katigo kali nyo ludahan, nyo kalua lo baliak. Pas mangaluaan, Abu Thalib maninggal dunia. Orang yang saya cintai tidak bisa saya tolong. Iko nan mambuek ramuak ati Nabi dalam tahun itu, sahinggo dikenal dengan Amul Huzni. Bah, aka tampek barantuang alah putuih, jambatan tampek bapijak alah patah. Kini tampek lawan baiyo salamo iko, kini ndak ado lai. Iduik sabatang kara. Pas tampek 27 Rajab, baliau berumur 51 tahun, 8 bulan, 13 hari. Urang kafir lah mulai manyusun strategi. Sampai lah malam jo ari, nan Muhammad ko dipisahkan kapalo dengan badannyo. Sainggo 27 Rajab tu, Nabi lah mulai gelisah. Raso ko lah tibo ka Nabi. Pembesar Quraisy lah bakumpua, mambaok senjato tajam, inyo baok paranurlah sorang atau tukang tanuah. Lai tahu ibu tukang tanuah? Karajo mananuah. Tu tukang tanuah tu. Iyo tak? Jadi Nabi baa, malam tu Nabi pai ka rumah Abu Bakar Siddiq. Nan kecek kafir Quraisy pak tanuah, cubo ditanuang di ma Muhammad kini, inyo caliak tapak tangannyo, yo putuih lo dek ibu. Iko Muhammad di rumah Abu Bakar. Basamo-samo urang kafir manuju rumah Abu Bakar. Urang kafir ka rumah Abu Bakar, Nabi Muhammad turun dari rumah Abu Bakar. Ko Nabi lah tukang tanuah, ko. Tapi garak Nabi ko, garak aku, garak Allah, duduak aku dengan uji Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. Dak ado tanuang-tanuang dia dah. Ka ma Nabi pai? Ka rumah Saidina Ali. Tibo urang kafir di rumah Abu Bakar, indak ado pakai assalamualaikum ge dah. Urang kafir ko masuak rumah, indak ado pakai salam ge dah, Pak. Nyo lansuang je nyo. "Abu Bakar, ma Muhammad?" "Tadi yo ado nyo di siko, Pak. Antah ka ma ko lah, awak ndak tahu. Batanyo ka dakek tukang tanuang di ma nyo kini." "Ambo caliak ko di rumah Ali. Putuih lo dek pancaliaknyo. Di rumah Ali." Pai urang kafir manuju rumah Ali. Nan Nabi turun dari rumah Ali. Ka ma Nabi? Ingin istirahat karano ari lah lewat tangah malam. Ka ma? Ka rumah eteknyo Siti Atiqah, induak dek Anik bagala Umi Hani. Di ma arah rumah Siti Atiqah tu, antaro Bukik Safa dan Bukik Marwah, lebih kurang 200 meter kan arah ka bukik, kini ado di bawah bukik tu tarongan arah ka terminal Mahbas Jin. Kok ditawihkan, itu namonyo Aziziyah Simaliyah Samaniyah. Arah ka situ rumahnyo. Manga Nabi ingin istirahat di rumah etek. Pas urang kafir tibo di rumah Ali, ditokok rumah Ali ko. "Ali, ma Muhammad?" "Tadi yo ado di siko, Pak. Inyo turun, ndak mangecek ka ma nyo pai." "Apo, Pak Tanuang?" "Nyo liek, akok nan iko ko jaleh pulo daripado nan tadi lai. Baa jaleh, nampak bana nyo sadang tidua, karano mandenyo eteknyo ciek tu nan sayang ka inyo, yaitunyo Siti Atiqah. Di sinan nyo kini. Lah, capek kito bagageh ka sinan." Bakaja capek-capek ka situ. Pas tibo dakek rumah Siti Atiqah, ndak ado surang juo nan barani manokok pintu doh. Ketua lah manokok, awak ketuanyo ndak tukang tokok doh, cek. Ko ndak Pak Tanuang lah manokok, awak mananuang ndak tukang tokok doh. Lah, kini tibo pertanyaan. Tadi di rumah Abu Bakar yang perkasa, ndak bapikia si kapia manokok pintu doh, ado Muhammad di dalam? Indak. Di rumah Ali, pemuda yang hebat, ndak bapikia urang kapia manokok pintu, ado Muhammad di dalam? Indak. Kini anyo di rumah seorang perempuan, sorang juo ndak talok manokok pintu, ado Muhammad di dalam? Nah, jadi kok ditaruah Muhammad di dalam diri, indak sambarang juo nan ka manokok jiwa, Pak. Picayolah, bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sika duduak, bukan di Makkah Muhammad bali, atah ko jangan kito samo duduak. Baa maraso duduak dengan Muhammad, tubuah nan kasa kumbali kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat zat yang banamo Allah. Kalau lah duduak dengan wujud Allah, bagarak dengan garak Allah, insya Allah Muhammad ndak salah tokok jo awak dengan. Jan marah ni. Limoh jo mandanga lai. Lah mangantuak. Ko ado nan mangantuak, beko buliah lalok. Pinang kawan jadi bawo. Kok ka lalok, lalok jo sorang. Jan mambawo kawan. Anak kawan nan jago, ko ado kawan lalok, jan digaduah. Padia jo lah inyo lalok. Anyo sakali-kali bisiak ka talingonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sakali-kali. Akhirnyo baa? Datang parintah Allah ka Jibril. "Eh Jibril, samalam malam jo ari iko, angkau japuik Muhammad." Jibril sakali suruah nyo taruih bajalan se nyo. Indak nyo tanyo di ma Muhammad tu doh. Akhirnyo, ilang alamat. Batanyo baliak, "Di ma Muhammad tu, ya Allah?" Azan dulu mangko kamat, takabia dulu mangko sumbayang, bacahayo wajah Muhammad ka langik tabayang-bayang. Di ma rumah nan bacahayo di Makkah, sinan Muhammad tu badiri. Jadi, kiro kalau duduak dengan Muhammad, mangko tabik cahayo tubuah kito, nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Ko nan ka dibangunan dalam jiwa awak. Kalau ndak, ndak tahu kito dek Tuhan. Lah, kiro ini, bantuak angko satu cahayo rumah Siti Atikah. Cahayo tu nan diikuikkan dek Jibril, tibo di atok, atoknyo buka, nampak Muhammad sedang istirahat. "Ya Muhammad, kito turun." Dibawonyo Nabi Muhammad turun ka ateh atok. Urang Singapura turun ka ma? Ka ateh ka bawah? Kalau Nabi turun ka ateh. Isinyo, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Lah pai Nabi, mangko sarentak bagak e urang kapia tu manokok pintu. Sainggo indak pintu je nan tabukak jo, jo ese-ese tangga. Lah tangga, ya Atikah, ma nyo Muhammad? Siti Atikah manggetek. Mati juo anak ambo kasudahnyo. Mati juo angkau nyo Muhammad. Ma nyo Muhammad? Tu mah di dalam kamar, caliaklah. Dibukak pintu kamar, ndak basobok Nabi Muhammad. Masuak Siti Atikah, inyo rasoan tampek tidua Nabi tu angek juo. Nah, iko kaji Isra Mi'raj itu ka itu. Jadi sabab Nabi sakali Isra Mi'raj nyo. Kan iyo lah. Kan iyo lah, ada bang lah. Alhamdulillah. Adi rasuah. Masuak tukang tanuang dicaliak, iyo ndak basobok. Sabanyak tu urang kafir nan masuak kamar, pancaliak ane ka bawah jo saduonyo. Ndak ado nan mancaliak ka ateh lah. Ado di bawah tun paruik. Jadi urang kapia ko pancaliak ane ka paruik nyo. Ndak ado inyo mancaliak ka ateh, a nan di ateh dado. Nan ka maisi dado ko ndak ado dek urang kapia ko doh. Baa paruik nan ka panuah nyo. Jadi nan urang kapia ko samo jo kabau. Baa kabau? Dilatakan rumpuik sakaluang sabalah kiri, kito atan ameh 10 ameh sabalah kanan, tibo suruah kabau mamiliah. Ma nan ka dipiliah? Atu tantu kabau ko paruik je nan dipikia dek nyo. Baa nan ka panuah kini? Kok lai aka kabau ko, inyo piliah ameh 10 ameh, dijua ka pasa, dibalian ka rumpuik, lah bara karuang rumpuik dapek. Pi dek kabau ko nan paralu paruik panuah kini je, ya. Atu mangko rumpuik nan dipiliah, ndak ameh nan nyo piliah. Sia? Kabau. Kareh kaji bau. Malu kareh kan kabau kecek mun takah tu nyo awak. Ndak ado, ya, kareh-kareh tu lah. Lah, iyo taruih. Taruih. Akhirnyo baa? caliak sabalah kanan, kalam. Nyo caliak sabalah kiri, indak nampak. Inyo piciang mato, samakin dipiciang, samakin kalam. Baa batanuang, kalau nan kini mambana, iyo nan nampak namo sangenek juo di Imam Muhammad tu nah. Jadi sampai di sinan ka pandai tukang tanuang tu nyo, Pak. Baa mangko tadi nampak dek inyo Nabi? Karano Nabi mamakai tubuah nan kasa, dasarnyo api, angin, aia, tanah, kulik, jangek, dagiang, tulang. Kini baa mangko ndak nampak lai? Karano Nabi lah pulang kapado nan batin. Anak urang Bukiktinggi, anak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukiktinggi, anak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri kalimah Allah samato-mato. Lah duduak wae jo kalimah Allah, ndak tamakan dek tukang tanuang. Tadi lai balimpo barabu, bautak babana, bahati badatuang, kini lah pulang kapado Allah, lanyap tubuah, kumbali kapado Allah, lah duduak dengan uji Allah, bagarak jo garak Allah, ndak tamakan dek tukang tanuang. Apo lai? Pulang jo kito lai, hampa parjalanan. Ndak ado carito lai. Lah, kironyo Nabi baa, tibo di Ka'batullah, basobok urang baduo. Sorang Hamzah kakak ayah Nabi, sorang Ja'far adiak sanak bapak dek Nabi, inyo bao Nabi ko tidua. Dima tiduanyo? Suduik Ka'bah tu ado ampek. Iko rukun Yamani, iko rukun Hajari, iko rukun Iraki, iko rukun Syami. Antaro rukun Iraki dengan rukun Syami ado sabuah kamar, namonyo Hijir Ismail. Di situ babawo tidua. Nabi tidua di tangah-tangah, tidua Nabi mairiang ka kanan, banta Nabi tangannyo. Nan tuo Hamzah di muko, nan ketek Ja'far di balakang. Isinyo, yang tuo dihormati, nan ketek disayangi. Nan tuo ko tabagi duo lo, Pak. Partamo tuo bapangalaman, nan kaduo tuo bapamalaman. Inyo ketek ilmu banyak, tu tuonyo namonyo. Ado lo nan kaduo tuo bapamalaman, walaupun ndak tahu dek ani sagadang tunggak macu, tapi dek asok basobok jo malang, wae lah pandai lo baubah, tuonyo namonyo tu. Tolong dihormati. Akhirnyo baa, urang baduo ko takuik lapeh Nabi Muhammad, naiak kaki kaduo-duonyo ka ateh pinggang Nabi. Kironyo urang tukang pacik anu lah takalok dahulu. Lah takalok urang baduo ko, datang malaikat Jibril, nyo pacik kaki Nabi, nyo hegang ka bawah. Lah dihegang ka bawah, tagantuanglah kaki urang ko kaduo-duonyo. Tu karajo Allah. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kalau kun kecek Allah, fayakun. Kama Nabi? Dakek tapi Ka'bah. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi andak dibalah, dituangkan ilmu pabisarkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Ditidua Nabi dek Jibril. Dipadah Nabi dari cakuak mariah sampai ka bawah pusek. Baa mangko dari lihia bana badah, karano lihia manusia ko lapang. Iyo bantuak e dari lua gantiang, tapi di dalam e lapang. Contoh e, basiangker lalu, aspal lalu, batu lalu, kasiak lalu, tu kalapangan e angkungan manusia. Ko mangko dari siko badahnyo. Lah sudah dibalah, dicampakkan hawa nafsu dunia setan. Diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin. Dibasuah tigo mangkuak jo talago Zamzam. Isinyo, basuah nan partamo, barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai tigo kali wak basuah kalau bauduak? Yo lai, ditutuik baliak dengan kalimah la ilaha illallah. Lah barasiah hati Nabi? Iyo lah barasiah ati Nabi? Lah barasiah ati awak? Lah barasiah ati Nabi? Lah barasiah ati awak? Alun. Jadi nan tibo kini ko nan kumuah-kumuah ati je kan? Lah. Ati awak alah barasiah, tapi mungkin alun sabarasiah ati Nabi. Iyo toh? Tapi kok ado lo sorang-sorang mangaku barasiah ati, ambo batanyo ciek. Bisuak pagi lalu kito di labuah, nampak padi urang dilendonyo dek kabau. A dialau kabau ko dek awak ko indak? Baa mangko dialau? Supayo jan dimakan padi urang. Iyo toh? Tapi mandeh anak awak nan punyo padi ko. Lai dialau itu kabau ko. Kok dialau ka ma lo, kalua ka dalam? Iyo toh? Iyo toh? Ka dalam lah, kecek. Ayo lo barasiah. Nah. 27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini. Ado nan banamo burak di Sikabunga. Jan ditanyo lo ka inyo lah itu burak e lah. Iko burak kandaraan Nabi nan ado di dalam sarugo. Kaki e bara? Ampek di muko, duo di balakang. Jadi kaki ampek, duo di muko, duo di balakang. Duo di balakang kaki burak ko, duo nan ka dilupoan dalam iduik ko. Ma nan ka dilupoan? Nan partamo, utang urang ka dakek awak, nan kaduo, jaso awak ka dakek urang. Jan dikana-kana. Jadi pulang mi'raj ko, jan dimintak-mintak utang tu bisuak. Lupoan. Inyo banyak utang inyo, kubah tambah banyak, tambah dilupoan. Awak rancana ka masuak sarugo atau ka masuak narako? Atu nan ka dilupoan. Jo ade babayie, di ari kiamat nanti, ibadah inyo agiahan ka dakek awak. Lah abih ibadah, utang indak juo lansai doh, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang ndak babayie, masuak sarugo jo awak kasudahannyo. Kan cak tu, ah? Tu duo kaki burak di balakang. Kemudian duo kaki burak di muko, duo nan ka dikana dalam iduik ko. Kalau tadi nan ka dilupoan, kalau kini nan ka dikana. Ma nan ka dikana? Nan partamo, ja utang awak ka dakek urang, nan kaduo, jaso urang ka dakek awak. Tolong dikana. Pulang mi'raj ko bisuak, bayia utang tu. Tolong dikana. Lah, dijapuik burak, tibo ka bumi, dek sanang ati burak ko, lari ka ilia, lari ka mudiak dek sanang ati, diariak dek Jibril. "Hai burak, engkau tidak beradab. Lai ndak tahu angkau nan duduak dakek Ka'bah tu, kan itu nan Muhammad tu?" Sakali maaja buraknyo, lansuang tahaja. Burak binatang, sakali maajanyo, tahaja. Iko bantuak lai bantuak urang. Yo, taruih jo lah, lai. Taruih jo lah. Ah. Lah, pas dari situlah mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Dari situ mulai. Pas ka naiak Nabi ka ateh burak, kironyo burak ko baulah. Ndak bisa. Kini angkau di sarugo manguruih dek karano rindu ka Nabi. Amuah ndak makan karano rindu ka Nabi. Indak jaleh lai bulu kusuik mansik karano rindu ka Nabi. Kini pastinyo ka naiak, batua ko tagak. Ambo amuah mambawo jo Jibril. Tapi dibuek parjanjian beko nyo. Jadi, tapi tolong ingek Jibril, kau yang berjanji, jangan sampai kau yang mengingkari. Main, eh. Ah, perjanjian. Amuah ambo mambawo Muhammad ko kini nyo. Tapi bisuak ka sarugo, lai ambo lo ka mambawo baliak. Kok lai ambo ka mambawo sarugo bisuak, bialah ambo bawo kini. Tapi kini ambo bisuak indak, bialah ambo tahan padiah ati tu. Alangkah sedihnyo derita jiwaku. Bialah padiah ati ambo. Dijawab dek Jibril, "Hai Burak, kamu yang pertama, kamu yang terakhir." Nah, itulah yang jadi masalah tu. Tapi kalau nak dibuek pahitungan, lah, lai takana di ibu wakatu di Umpu Naru dulu. Kan takah tu lo kecek apak mah. Lai takana, cubo kana, wakatu diagiah pantun dahulu. Sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka Diak lah ado juo. Inyo agiah sapu tangan warna pink ciek. Ako nan baidu-idu ka lalok. Onde mah arum eh. Alah arum papuih salembo dek dia tu. Abah kecek tu arum tapi dek cinta. Kan itu ah. Jadi kecek Jibril, jangan risau Burak, kau yang pertama, kau yang terakhir. Oke Jibril, tapi kau yang berjanji, jangan sampai kau yang mengingkari. Eh, aku inyo naiak. Kato Burak. Sakali ambo dek Burak, ndak ado duo kali ambo gai doh. Langsuang Jibril mangecekkan, "Anzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turun ya Muhammad, solat duo rakaat. Sakali ambo tu nyo. Setelah solat, ditanyo dek Jibril, "Ya Muhammad, atadri aina shallaita?" Tahu ndak angkau di ma angkau solat? Dijawab dek Muhammad, "Ana la adri ya Jibril, ambo ndak tahu doh." Dijawab dek Jibril, "Shallaita bi Thaibah, wa hiya Madinatul Munawwarah." Angkau solat namonyo Thaibah, Thaibah ko Madinah Al-Munawwarah, tantang angkau sumbayang sunat mutlak tu ah, situlah kubua angkau nanti. Jadi, antaro Makkah dan Madinah lebih kurang 450 kilo, saambua dek Buraknyo. Tibo di tanah pakubuan Aisyah, tandonyo iduik jo mati ko saambuanyo. Kini kan iduik ko ah. Salangkah lai sudah iduik ko apo namo eh? Mati. Tu isi nan partamo. Nan kaduo, satiok kito malangkah, singgah Nabi di tanah pakubuan Aisyah, kok ka bajalan awak Pak Bu, tolong kana iduik ka mati. Kok lai dikana iduik ka mati, indak ka macam-macam parangai awak di jalan. Ai ko, tu duo tu isi. Karano iduik jo mati ko dakek. Mubayangkanlah abih iduik ko indak ditunggu bisuak gai doh. Kan iyo lah, saabih iduik mati dah. Iyo apo indak? Kemudian mati ko, Bu, Pak, indak lo bisa dicubo-cubo doh. Indak lo bisa diparatekan doh. Indak lo bisa doh diparajai dulu doh. Ko indak tapek mati nan sakali ko, tarimolah nan indak tapek tu. Oh, iduik baliak Tuhan, karano kulimah dulu lai. Indak ado cako. Tu mangko banyak nan awak bersiap untuak mati. Karano ndak bisa dicubo-cubo doh. Anu lo panah awak praktek lai. Kan iyo lah, tu mangko ari banyak baka awak. Kemudian, mati ko ndak tantu nan awak doh. Kadang-kadang elok jo kininyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni lah basada di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak kecek ko iyo. Iko kan contoh ko dah. Anak kecek urang nan datang ka surau ko. Alun patuik uni tu mati lai ko. Malam tadi galak jo dakek kami baru ditunggak. Bato pagi lah mati jo. Baiaklah patuik pulo. Galak ka malam banyak. Mati bisuak pagi, baa lah patuik. Nyo nan indak patuik mati malam kini ko, besok pagi nampak basanda galak-galak di tunggak tu. Tu yo nan patuik tu. Tapi kalau kini ko basanda, besok mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo ka mati kito? Yo. Sabab tando-tando ka mati tu lah tu ado awak. Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang, dirasai ubang lah banyak manabuah, gigi lah banyak anak guguah, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibaok duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah manguangok pintu kubua, lah banyak nan maunjuak-unjuak, tu lah ampia-ampia. Lah, a nan ka dibaok dek awak kalau ndak amal, iyo toh? Baju baru nan babali wakatu rayo patang babaok masuak kubua. Sipatu tinggi tumik nan babali wakatu alek si anu patang babaok masuak kubua. Reben baru nan babali batabuik di Piaman patang ko babaok masuak kubua. Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Iyo toh? Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Kadang-kadang anu mati lai paka baru, lah diasuah dek kawan maambiak. Nan kito tagak tu lo, Pak, namo ibu-ibu jo doh. Awak iyo doh, Pak. Kok kito mulai? Kadang-kadang, Pak, anu mati wak lai. Sakik kito baru lah mulai maranggang isi alam ko jo kito. Iyo apo indak? Sakik baru. Contoh, awak sakik, bajalan susah, babimbiang ka ma pai. Anak kecek urang rumah ka awak jo. Kok di lua ajo-ajo lalok, baa? Eh, baa mangko basuruah ajo lalok kalua? Kok datang kamanakan dunsanak kawan, kok sagannyo mancaliak ajo ka dalam biliak? Kan lai batua kecek urang rumah lah, Pak? Kan lai, walaupun batua, Pak, tapi awak lah tausia kalua. Ah, mulai, Pak. Mulai baru. Lah lalok samalam di lua. Bisuak tibo lo urang rumah baliak jo. Anak wak banyak, tamunyo tantu banyak pulo. Ajo ka ma pai babimbiang payah nan ajo bantuak kaia bagai. Kok di dapua jo ajo lah. Jadi, kecek awak, lai mak dakek ka kamar mandi. Kok ka diopor jo sakali lai, lai, Pak, ka balakang rumah kito lah, lai, Pak. Sabab dapua rumah nan paliang kudian dapua ko. Kan iyo ndak? Kito mambuek rumah, kito ndak bisa lalok di ateh rumah. Ciek ka rami, ndak ditolong urang, maranggang urang banyak, maranggang kamanakan, maranggang andai tolan, sia nan indak maranggang jo apak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo jo awak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari di awak. Samo baibaraik lapiak pandan. Lapiak pandan jolong nan baru talatak di ruang tamu tampek tuanku duduak mambaco doa. Pakuno bana lapiak pandan ko dek urang. Lah mulai busuak, lapiak talatak di suduik. Lah tambuah, talatak di dapua paleh bawang kunik si padeh digoreng. Lah mulai tanggak, baambiak lapiak bacampaan ka balakang rumah. Dulu katuju na dek urang awak, kini tubuah lah lusuah, tacampak ka balakang rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak. Sia nan indak maranggang jo lapiak, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. Walau jo luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan bialah sarupo samo jo angkau. Ah, Iko kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Alah. Alah. Lai amuah jo lai. Barati partamo, di tanah pakubuan, barati di tanah barantinyo. Iyolah. Parantian nan kaduo, iko adalah di Madayan. Di Sajar Musa, di tapi aia Lautan Kalsum. Barati nan kaduo, barantinyo dakek aia. Nan katigo, di Bukik Tursinina, tampek sumbayang 40 Nabi Musa alaihissalam, di ateh bukik tu kancang angin, barati Nabi baranti dakek angin. Parantian nan kaampek, Baitul Lehem, tampek Nabi Isa dilahiakan, di situ nagarinyo sangaik angek, nan angek ko ibaraiknyo api. Jadi, di tanah pakubuan, di Madayan dakek aia, di Bukik Tursina dakek angin, Baitul Lehem dakek api, lah ampek. Parantian nan kalimo, Baitul Maqdis, yaitunyo rumah nan suci. Kalau lah tibo kito di rumah nan suci, harus dipulangan nan ampek ko dulu. Iyo toh? Tanah, bukannyo tanah, malainkan aia dahulunyo. Aia, bukannyo aia, malainkan angin dahulunyo. Angin, bukannyo angin, malainkan api dahulunyo. Kalau lah lanyap api, angin, aia, tanah, barati bukan pisau nan masuak saruang, tapi saruang nan masuak pisau. Lah kumbali tubuah nan kasa ka tubuah nan aluih, insya Allah tibo kito di Baitul Maqdis, artinyo rumah nan suci. Ayo dipulangan dulu. Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Adapun api, angin, aia, tanah, banamo tubuah nan kasa. Kalau ka tibo kito di Baitul Maqdis. Limo parantian Nabi, tandonyo sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ampek dulu nan dilaluan Nabi ka Baitul Maqdis, ampek pulo kalakuan dalam sumbayang. Ampek kalakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Mano kajadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Mano nan ampek kalakuan dalam sumbayang? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Kan iyo dah? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tagak, kalakuan api. Rukuak, kalakuan angin. Sujuik, kalakuan aia. Duduak, kalakuan tanah. Ampek kalakuan dalam sumbayang mempunyai ampek hakikat. Mano nan ampek? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak, kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak, kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik, kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak, kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Api, angin, aia, tanah, tagak, rukuak, sujuik, duduak, ampek. Jadi, banyak nan ampek. Adiak Allah ampek lo. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Adiak sahabat Nabi Muhammad ampek lo. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat di kito laki-laki ampek lo. Kudus, Kidam, Kampas, Maraja. Sahabat di padusi ampek pulo. Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok manangai badan, ampek lo rambuanyo, cikupai, cikarau, citawa, cidingin. Kok banyak ampek. Nah, di antaro Baitul Laham ka Baitul Maqdis, basobok dek Nabi 17 pamandangan. Isinyo sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Asa? Ampek tambah ampek? Lapan untuak mambuka pintu sarugo, lapan tiket. Magarib? Tigo. Isya? Tigo tambah ampek? Tujuah untuak manuntuik pintu narako, tujuah tiket. Subuah? Duo. Ciek pangampunan doso siang dan ciek lai pangampunan doso malam. Kayo lapas. Dari di ma rakaat sumbayang tu diambiak? Daripado anggoto tubuah. Luhua bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asa? Ampek, duo mato, duo talingo. Mangari? Duo lubang iduang, ciek lubang ucuang. Akan iyo? Isa? Duo batih, duo paho. Subuah? Duo. Ciek angok kateh, ciek angok ka bawah. Ha. Kok kateh tu angok, namuah ka bawah, ka bawah, barati? Atau ka bawah tu angok, namuah kateh-kateh. Ha, jadi mano nan ado nan sasak angok, paelok sudah subuah. Ha, tu. Nah, kironyo nan limo, nan 17 ko, duo nan eloknyo. 15 nan buruak. Ai isinyo, tando bana umaik masuak narako daripado masuak sarugo. Duo bandiang 15. Ma nan duo nan elok? Nan partamo kubua nan harum, basobok dek Nabi, itu kuburnya orang yang bertauhid. Siapa mereka? Siti Masitoh mati empat beranak, digoreng oleh Fir'aun. Nan kaduo nan elok, urang manyabik padi, iko urang nan paliang kayo nanti di ari kiamat. Sia tu nan rajin basadakah jo bainfak. Tapi nan maagiah ko nan elok-elok, ko dijua pisang ka Pasa Lubuak Aluang, ndak mau laku lah. Dibawo ka Pasa Ulaan laku saparo. Lah dibawo lo ka Kuretaji, ndak mau laku doh. Alah lambang-lambang pisang ko, sadakahnyo lah ka ungku lai. Contoh dek ungku pisang lambang-lambang ko. Lai ado pahalonyo lai, tapi sangenek. Nah, ko ka maagiah nan elok-elok. Ma nan 15 macam-macam. Ado lah urang manokok kapalo jo martel ko sia ko. Urang nan indak namuah sumbayang. Manyasa, samaso di ateh dunia kapalo ndak diamuah dibawo sujuik. Kini manyasa ndak jo tangan balatak, jo martel batokok. Hancua badan kapalo, marawang kasakikan, PWM mintak tambah jo. Abuah sakik, tambah je. Inyo lo nan manokok, tangan ndak bisa ditagak. Awak maraso sakik, pi tangan ndak manokok jo. Sia ko? Urang nan manyasa. Manyasa manga? Samaso di ateh dunia kapalo ndak mau sujud kapado Allah. Ako mangko paralu bana awak sumbayang. Elok sumbayang samaso kini, sabalun buyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamaik kalau lah tuo jo mulai. Ndak pandai awak sumbayang dongko. Al-Fatihah jo baco. Pi wajib baraja, sumbayang dari tiga. Al-Fatihah ndak yo dapek doh. Bismillahirrahmanirrahim jo baco acok-acok. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu ndak lo dapek doh ku. Mintak jo lah mati lai. Karano iduik di ateh dunia ko. Masa awak Islam, bismillah ndak dapek, cak mati. Daripado mangaduah aja. Urang nan ka lahia baru banyak lo. Sampik dunia ko. Cak mati. Weh, sakik, ba sumbayang tagak, ndak bisa, ndak bisa tagak. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ndak talok tagak duduak. Duduak pinggua lah sakik lo. Tidua jo awak babariang, 'ala junubihim. Di babariang rusuah sakik lo. Tidua jo manilantang garik-garik jo tangan e bana ni ndak amuah lo bagai. Mato jo dikijok-kijok. Mato bana ni ndak amuah lo mangijok-ngijok lai ko. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati. Paja mati kan lalu disuruah sumbayang. Awak manyumbayang, paja ko lah mati, nak buat apa? Jadi kesimpulan baa, indak ka sumbayang, ndak ado kaji. Malu awak ka Tuhan. Sabanyak ko nikmat darahmat nan dimakan dek awak. Sujuik sanenek tu jo ka Allah nan namuah malu. Malu awak ka Tuhan. Sadang nan jauah lai dikana dek awak. Samantaro Allah ka ma awak inyo ado. Malu awak ka nak sumbayang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ah, macam-macam basobok dek Nabi. Ado nan urang di dalam lautan nanah jo darah nan dimakannyo batu. Ado nan lembu kalua dari lubang ketek, kini lah gadang, ndak masuak doh ka dalam baliak. Ado lo urang mangkek kayu, tambah ndak talok, tambah nyo tukuak. Onde barek tukuak, cek. Diangkek onde batambah barek, tambah, cek. Kalau barek, biaso bah. Akali ko ndak tambah barek, tambah nyo tambah. Ko urang ni ndak talok mamikua amanah, tapi nyo jo dek. Ah, urang tuo basobok dek Nabi lah bungkuak, lampia tacah kaniang ka lantai. Iko sia ko Jibril, umua duya. Kok maningga urang tuo ko, kiamaik duya lai. Samaso Nabi lah bungkuak, apo lagi kini. Bo yakin urang tuo ko lah di ruang ICU kini ko. Manunggu-nunggu kiamaik jo, kalau bo yakin ko. Ah, kan itu ah. Jadi nan duya ko lah rapuah. Iyo toh? Ah, kito basatu lai. Elok-elok kito, jan saliang mampasalan antaro awak jo awak. Iyo toh? Cari persamaan, lupakan perbedaan. Rancak-rancak awak. Kini urang ko lah banyak di ma-ma, alhamdulillah kito di kampuang lai aman. Kalau kalua ka ma pai, iduang basumbek. Jadi ambo bapikia, sadang ndak ditutuik tabuang lai mati. Apo lagi ditutuik, mati. Raso di ambo ndak maingek ando supayo lamo iduik, malah niko nan mambuek capek mati. Kan iyo ndak? Cubo caliak karburator Honda. Karburator Honda ko kalau nyo elok, kancang lagi, eh. Tapi cubo beko ditakan saketek. Apo? Ah, takah ko duo ko. Itu lah tapikia apo? Indak batutuik iduang doh, Pak. Bapalapeh juo angok ka kalua, alai mati juo, Pak. Apo lagi ditutuik? Jadi indak samparono kalua, eh. Sudah batuak kalua dah, bamakan lagi. Ah. Oh, disabuik dek urang corona ndak ka ilang. Baa mangko ndak ilang? Karano WE ko mandandam ka manusia ko. Baa mangko mandandam? Indak inyo nan bakarajo, batubuah jo inyo. Tu bako bangih, eh. Awak kini indak ado maliang doh, Pak. Ado tuduah dek urang maliang. Bangih apo indak? Jadi corona ko iko tu, mati malahia, batubuah jo inyo bakarajo. Kada angek, batubuah jo inyo. Balantak urang, batubuah jo corona. Padahal inyo bakarajo. Jadi mandandam mati tu sampai kini. Tu mako ndak amuah habih-habih. Dek karano WE kanai tuduah taruih, yo. Ado awak jan dituduah-tuduah, iyo tun. Ah, dialah pai ka tampek urang tu. Batua, iyo. Ambo nah dulu, ndak ado ambo mancilok, dituduah dek urang mancilok. Sanang ati ambo. Ah, corona ko takah tu lo. Ndak ado inyo bakarajo, inyo jo batuduah. Lah jaleh urang mati malahia, batuduah koro. Tu bangih ka urang ko. Mako banyak lo dokter ko nan kanai, karano dokter ko cuma manuduah. Mako banyak marasai dari corona kini ko. Ah, jadi kalau di awak, baa, ma nan basalah itu dimasuak di pinjaro. Itu nan dituduah. Iko we nan malah batuduah jo. Kan itu ah. Jadi kalau manuruik ambo, dunia ko lah luar biaso kini ko, Pak. Mano nan cadiak, mano nan dia, ndak tahu dah awak kini lai. Nan dunia kini ko, bakecek guru ambo, eh, indak basikola awak dulu, ndak sabodoh ko ndak doh. Batua basikola lo mako andia kecek. Kan iko nan paling babayo kini ko. Kan iyo ndak? Ha, kalau ambo manuruik ambo, kalau manusia ko ka mati, ndak ka iduik dia dah. Kan iyo ndak? Kalau manusia ko iduik, insya Allah ndak ka mati dia dah. Nah, itu. Jadi kini ko ndak picayo bana manusia ko ka Tuhan sabagian lai. Indak picayo ka ayat Allah lai. Dan indak picayo lo lai, kuaso corona ko Tuhan nan mambuek. Malah ado nan mangecek, bantuak gadang lo corona ko daripado Tuhan Allah lai. Kana guno zikir, kana guno kalimah Allah, kana guno kito basanda jo Allah, kalau ka sinan jo kito pai. Jadi kasudahan e baa, dari ketek sampai gadang, lai rancak tauhid awak, lah piak ka mati, ah, amuah sasek deh. Ah, di siko mangko paralu awak, sasek di ujuang jalan, suruik ka paka jalan. Kalau awak lupo di ujuang jalan, pai ka paka jalan. Ah, itu caronyo awak. Awak lai batuhan. Tuhan ko nan mambuek, kalau indak kecek Tuhan indak, kalau iyo kecek Tuhan iyo, yakin ajo lah tauhid kapado Allah tu. Ondeh ko panyakik, ubek indak pil, Musa, ingin ndak mancaliak Tuhan? Cubo bayangkan, apolai corona. Ka mangalah tu kalimah Allah gati di corona tu. Dibayia gati tulak bala, dihutak jo kalimah Allah. Kalimah jo mandok corona tu lai. Itu deh. Iko indak, takako, takako di Tuhan ndak picayo. Sumbayang banyak jaga. Ado dulu basabuik saf, luruskan, dan rapatkan, basabuik dah tu ka sumbayang. Maka tahu iyo biaso je dah, Pak. Lah jadi urang tu kan dua kali empat dua ya. Nah, kali sabuik awak jadi imam tu. Ikan pada kalau lalu ari pada awak, basabuik dah tu. Bacaliak ka balakang, saf, luruskan, dan rapatkan. Kini lah kurang ciek. Rapek dah basabuik lah. Luruih je lah. Saf, luruskan. Itu je lah. Nah, biaso, saf diluruskan dan dirapatkan. Kini lah ilang kalimah rapat. Luruih je lah. Tu je tu tingga lah. Rapek dah basabuik lah. Kano baa? Weh lah bajaga. Wakatu sumbayang, wakatu mangaji, kalau bafoto, ha, kau bawa. Ati jauah ajo, siko ajo, kau nak masuak kau. Jadi corona ko kalemahnyo kanai foto. Kalau ado banyak corona, corona, kalau sumbayang nyo tibo, awi bajajaran. Ha, kan kau kalabiahan, mangaji bajalan. Tapi kalau bafoto, corona ko takuik. Ha, apo pernah bacaramah? Atur 1 meter. Bacaramah. Lah sudah caramah, Buya, bafoto kito, Buya, rakek sudah. Apo ni banyak, mari, mari, bukan masuk. Jadi, kiro corona ko tibo, wakatu nak bafoto. Kalau bafoto, yo takuik. Jadi, lah tahu kalemahnyo kiro corona. Kan itu. Lah, urang payah manolong corona. Ado di kampuang dalam, amak tu, rancak bana dipacawo dek corona ko rancak-rancak. Ibo urang magiah ko, Mak, bantuan corona nan mati ibu, Mak. Alhamdulillah. Panjang juo umua corona ko. Lah salamo ko ambo iduik ndak ado mamparatian ambo. Hanyo ibu corona ko baru nan magiah. Panjang juo umua corona ko dek, ya Allah. Bisa lah wak magiah wak pitih bisuak baliak. Eh, Pak, sampai salam ambo ka ibu corona ko, ya. Urang latiah pakaro corona, anak ibu ko didoa corona ko macam. Yo lah jaleh urang pedalaman, sabuik lah dulu aku nak corona ko, mak ko lah suruah, Pak. Nyo ndak tahu ke dah. Nah, itu. Nah, jadi iko lah kaji dulu ibu bapak, kok panjang umua sehat badan basobok kito. Alhamdulillah disambuang, kalau indak kan alah kini. Nyo kok tasingguang dek kaji ambo, ambo mohon maaf lahir dan batin. Masak satakai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Iyo toh. Nan elok bao pulang, nan buruak dicampakan. Namuah tacampak nan buruak, tibo di rumah kadia lubang, masuakan ka dalam lubang nan buruak tun. Indak jo amuah ilang doh, jo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tun. Insya Allah tu ilang kasado itu. Iyo toh. Waduh, nak batanyo lai buliah, tapi nan murah-murah nan dapek di ambo tanyoan. Kalau nan indak dapek, ndak usah maabiah-abiah wakatu jo. Wah, lah payah batanyo, kiro indak bajawab jo doh. Tapi nan batanyo ko ado manfaat. Jan samo lo takah jamaah, panah di Batam ambo bacaramah. Ado ka batanyo lai, Buya, lai rancak nan duduak, eh. Awak lah cameh ko apo-apo nan ka ditanyoan, eh. Anak batanyo ajo, sia nan manyunaik Nabi Adam? Manyunaik Nabi Adam ditanyoan siang-siang je. Sadangkan ayah awak nyo ndak tahu sia nan manyunaik, eh. Iko Nabi Adam nan ditanyoan sia nan manyunaik, eh. Kok tahu nak makan aku bunuh dah. Siang-siang ditanyo. Iko batanyo ko ado manfaat e dah. Kan iyo toh. Jadi iko lah kaji ambo dulu ibu bapak, mudah-mudahan berkah. Alhamdulillah, pesantren kito Nurul Yakin Sadaniyah itu manarimo santri baru. Mudah-mudahan yang lamo ado juo di Sikabu ko, dan untuak nan baru kami siap manunggu, tapi jan lamo bana karano kuotanyo terbatas. Mungkin sekian dulu. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.